5 mac, 5.5 mac, tokoriban e ducó dóra. Yián 5 mac, 5.5 macor agor mosola. Toi ar mosola yián óiye de hoóde yián hoilé de, yián háte añí Mahadullah bái loi hotá hoiyí de yián zodi sek gorí sa, mobailot, ehón Mahadullah bái ze mobailottu hotá iín uçí aiyér. Mobail híba bandi tarik leká asé. Añí hotá hoóde hoiyí de, dola hoóde hoiyí de, sompurno bistarito hísabe, hísabe 5 mac, 5.5 macor agor mosola yián, dekét yián. Mane aijja hailla mosola céc yián no. Ji, ji. Duwá báiye ze dinda gorí añára óite, añár ma bafor óite, ar tamam alem ulama óite, yahá tak madrasa ókkolor óite, yahá tak hoódde madrasar maze zedún moulovi ókkol asé, iín bana, fuain thana de baade zehón thana de hono has no gorer, en hoiyóre zedún gali gulij gorer. Aijja céc iín ói húnta aiccé. Añí onottú aziya kissú social media mazé kissú onor nam loiyóre kissú hotá bair óiye, yíanolla bóliyóre añí onottú kissú introduction loitó sair, onor forisoigán sair. Toi ar kissú one zodi ki kúci asón dóile forisoi diyar mazé, ar kissú suwal sáli gorá zaibou ze, faijjón né ze incállah? Incállah, faijjó ze. Tóile forisoi to onor forisoigán dona ze. Foila cúrur mazé añár forisoi óilde, añár nam Muhammod Idris. Añí ehón táki de Camp 7 ot, ekkán Douradara madrasar mazé, alhamdulillah, añí hádim hísabe así, zimmadar hísabe así. Aziya 9 bosór foijjonto, alhamdulillah, accíl óti cúdu bana ekkán ham, madrasar talimor befare, rati dine mehénnotor mazé así, alhamdulillah. Muhammadullah hoiyóre uggúa, zibá niki fua ekkán record onor loiyóre gorér. Yíanor sombonde one kissú zanilé añára, duniyair manúic ókkole onor jiníc yíanor saibálla bóli bicí tomonna gorér. One e sombonde kissú hotá hoó na ze. Yían hotá óilde zibá mastor Muhammadullah bái asé, añí hono agottú lotiyóre mastor Muhammadullah báiyore no siní, ar hom farar yíano no zaní. RCPR or ofisor torfóttun añí RCPR or mazé koumor nirafottalla, koumor cántilla, koumor bútore ekkán fosad no óibolla, koumor bútore ekkán cánti aibolla bóli rati dine RCPR hoddúr mehénnot gorédde dekíyore añí RCPR or mazé ham gorí. Camp 7 or mazé honó ekkán durgóthona no óibolla bóli añáttu rati dine ekkán mehénnot asé. Te RCPR or torfóttu añáre ekkán hotá hoódde hondilla, onorar Camp 7 or uggúa bái, híba iyóre asé RCPR or sombonde kissú hotá likké, post likké Facebook ot. Híyan ekká gorí báile dol óiyore, híbattu ki goró, híbar ekká dol, híbale dol, dol ói baade ki likké de híyan ekká gorí híbattu fusár gorí so. Ar yáto bái yián de asé, ar hon leká de fusár gorí so. Híyan hoiyóre añáre de asé lombor uggúa diyé, añí lombor uggúa loi báiyore kol maijjí. Kol mariyóre ziín onorá rekétor mazé hotá fúinno, hé mutabek añí hotá hoiyí, hotá hoói baade bái de asé añár loi ki no goré. Mane eskulor mazé zamilar mazé asé hoiyé, eskulot sói asé hoiyé, házir eskulot tákile hono kintu manúic háli no fa, kintu sóir mazé háli no fa hísabe bái añár loi dol ói no fare. Dol ói no farar añí de asé zibá hédmadi Jafor asé, e bollok, Camp 7, e bollokor. Hédmadi Jaforore kol maijjí. Hédmadi Jaforore hoódde hondilla, endilla uggúa, mastor Mahmudullah bái bóli hoór, añí nam fusár goijjí, ehón hotá hoiyí, bái uore ekká añár loi dol óibolla hoór, bái uore dola no ór. Bái uore tu asé eskul asé bóle, te añáttu hámaka hom az hom híba aái no failleyó, añáttu nize baze zai óileyó báiye loi dol ói forer. Te one ekká añáre dola gorí di faribá né, en hoiyóre hédmadi Jafore hoódde, incállah huzur fariyum, one aiyón. Añí hé Kutufalong bazarot. Ji. Kutufalong bazarottú hé bóli aiyóre hédmadi Jafor loi dol ói. Hédmadi Jafor yó, loppe baade, hédmadi Jafore mastor Mahmudullah kol maijjé. Mastor Mahmudullah híya ye ki no ór, mane añáttu zamila eskul asé, aái no faijjum hoór. Te hédmadi Jafore hoódde añí, mane eskul Dhaka aiccí, ebbe duan, eskul Dhaka ziyán duan asé, ammá aiccí, hé ammá de Jafore de huzur aiccí. Aiccé héndilla óile tóile añí aiyír. Hé hoiyóre mastor Mahmudullah bái aiccé, añára híyan di ekkán duanot boiccí, eskulor firittú ekkán duan asé. E duan híyanor mazé Camp 7 e bollokor 32 zon, 40 zon foijjonto manúic óibo, tará yó asé. Híyan mazé añí Mahmudullah báire musa goijjí. Musa gorí Mahmudullah báire hoódde hondilla, bái, one ekkán bóle Facebookor mazé ki leká leikkó, híyan to añí ki leikkó yían nize no zani, ar híyan, ekká gorí lekágan sai na, one ki leikkó de yían. Hé hoiyé bái tu fusár goijjé, bái hoódde añí to héndilla RCPR or sombonde ulda to honókkan sis no likílam. Híyan to hén hoiyé de no. Accá, añí hoódde buzabuzir mazé búl ói fare, ekká ki leikkó de añáre maáni sai na. Ji. Hé hoiyóre ar maáni buzá dedde maáni hodún manúic ek hézoiya boniyaré endilla, januar mane ki ókkol soroiya dóil, fisóttu hodún hézoiya ar hodún fisé aga dór, endilla ekkán sisá hodún mesal boyan goijjé de hoiyé. Te mastor Mahmudullar hotá loiyóre Post yían loiyóre ekkán mesal boyan goijjé, mane ekkán córo cis. Añáttu laiggé de foila dhoóñr ekkán cis buli mone goijjí. Zettót mazé mastor Mahamudullah báile aññí dóri, aññí héttu buzí farir de cis yían bicí ekkán córo cis. Te añár báiyore, mastor Mahamudullah báiyore, engori nisi fisi loi, accá thík asé bái, zehón RCPR hoó de íba age kempor modde one zano. Añára raite gúm zai no fari, raite dine. Ar añáttu nizottú dua kemp sári ar age zaga foijjé de hén mosala ókkol óiye. Héndilla ocánti kempor modde guzoijjé. Ehán tok ki nizor bafor zonazar modde fua ai no fare. Ji. Fuar zonazar modde baf ai no fare. Yián duniya agor zane. Ji. Ar hás gorí añárar hoto boro boro alem ulama ókkol, ar añárar hoto boro boro mastor ókkol, hoto siyasatdan ókkol, e kempor zobinottú céc ói giyé goi. Hondilla ocánti guzoijjé. Hé ocánti haron ehón nizam óiye de sirif RCPR or mehénotor zoriya. Ar RCPR or cúrur modde tamam ulama, imam sáb ókkol ar mastor ókkol beggúne ki goijjíl, support goijjíl, yián ehón nirafottalla. Te aññí hoóidde bái, RCPR hoódde bái raite dine bicí mehénot gorér, añára yó yiánor modde support gorí ar añára mehénot gorír. Ekká gorí uggwá murubbir sombonde endilla goillé behétor no óibo, no goijjó. Ekká gorí one post haçi félaiyo na. Hén hoiyóre ar manúic beggúnor muúntu bái hoódde thík asé, aññí haçi félai, endilla ocubida ki asé. Hén hoiyóre mamala fúrai giyé goi. E zoruri mosala ya. Tóile one loi de Mahamudullah bái loi re hotá hoiyé de iín, hotókkal óiye de, yián onottú zana asé né? Ji, ji, añáttu zana asé. Yián ekká gorí hoó. Añáttu thaim man óilde December 2025. Ji. Decemberor 2025, 11 mac, December macor modde aññí báile hotá hoiyí de. E foijjonto 5 mac, háre 5 mac, tokriban e foijjonto óra. Yián 5 mac, háre 5 macor agor mosala. Toi ar mosala yián óiye de hoté yián hoilé de, yián tok aññí Mahamudullah báile hotá hoiyí de, yián zodi sek gorí sa, mobailot, ehón Mahamudullah bái ze mobailottu hotá iín uçí aiyér. Mobail híba bandi tarik leká asé. Aññí hotá hoótte hoiyí de, dola hoótte hoiyí de, sompunno bistarito hísabe 5 mac, háre 5 macor agor mosala yián, dekét yián. Mane aijja háilla mosala céc yián no. Ji, ji. Mastor Muhammadullah bái ziba asé, íba beca beci manúic ókkole hoódde, onora ar oinno organization ókkol loiyóre, dóñk diyóre, zaibolla mojbur óiye hoiyóre, ehón foijjonto mane ki, ikká hoçé giyói hoódde, tuwai no far hoódde jinis yiánor mazé beca beci manúic ókkole onora dóñk donor dara giyói yián hoitó saádde. Yián one ki hoitó soón? Aññí yiánor mazé hoitó saábor dóile, age añáttu ekkán sual aiyér yiánor mazé. Onora zedún media báiyain asó, yar age Bormát tákite, Bormáttu aijja 9 bosór foijjonto óiye. Zedún báiyain ókkol ar elómdar ola, alem hoó, mastor hoó, ziín ehón bidecór mazé boro boro zimmadar ókkol boinní. Iín ki zedún báiyain ókkol fottí gottú ekzon duizon endilla ziín Malaysia zargói fottí bosór bosór. Iín ki beggúne ki dóñk faiyóre zadde náki dóñk sára zadde? Añáttu yián ekkán sual foida ór. Ar dusra lombor hotá óilde, iín to RCPR or ar oinno bibinno tonzim ókkolor dóñk loiyóre giyé hoitó sar. Zodi añárar RCPR or oinno bibinno gurufór dóñk loi zai, ziyóre óile, yar age to héndilla bibinno tonzim ókkole bout bái endilla ere dóñk diyé asé. Dóñk hín donor zoriya óon tará noóile UN or hañsé, noóile UNHCR or hañsé, noóile honó NGO r matá hátor modde tará yián report gorí aijjé. Siyasir modde report gorí aijjé. Añárar folana báiye dóñk der. Hé hoiyé. Honó fóti fóti ibáre Tinis kamol golaiyóre, kintu bái ibáre bedel loi zargói. Tóile ar zodi añárar torfóttu bái ibáre zodi añára dóñk di héndilla dóile, te ibáttu to ekkán ere sorkare, NGO ókkole, UN ókkole ekkán berasta gorí aijjé. Zendilla yar age to beci beci bái endilla UN e, endilla UNHCR e asóre diyé. Toi ar to ar dóñk hoó de onora deké fúni sór. Endilla hotá to sóbabik maincé ekzone uggwá bái ar uggwá báiyore nosíhotor torfóre hotá to hoitó sá. Tóile yiánor modde to añí yián no buzídde, dóñk yiánor zoriya kiyó bidec giyé hoó de añára to císan buzón no lor. Kiyá buzón no lor de? Aijja kempor modde nizor zamaire nizor bouwe, nizor zamaiye nizor bouwore e hana cúnor ladde zora dite beci asé. Gola cíyol no de yián olla beci zora dite asé. Ji. Ferottú thiañ no de yián olla, sabi no de yián olla buli, endilla bouwe zamaire, zamaiye bouwore zora dite asé. Beci dóñr dóñr elómdar ókkol de zora dite asé kempor modde. Kiyólla? Ere hodún ehón kéla neille, zibá one is better. Ji. One is better kélar zoriya elóm wala, be elóm wala, beggún ek dilla ói zagói, híba foilla mottor. Aró beci elóm wala, duniyabi elóm wala yó, ahérabi elóm wala yó. Dui partor manúic dekí de, cíbat fori gele de manúic ókkol ki zagói. Ar añáttu en ekkán, háili añí Facebook or modde faiyí de, ze mastor Mahamudullah bái asé, híbar ekkán video YouTube or modde faiyí de, bái híbaye hoitó sádde añí Bormát tákite yó añára cúndor soli faijjí, ere añárattú ekká solto hon agos óiye, mane endilla bibiyain dóre añára nizor góror bouwain dóre zurut moto cis bidi no farir. Tattú en lage de báiyor hotár zoriya bái tensone, tensone bidec giyé de falla, íbar video zoriya añáttu císan mone hoór. Añáttu mone hoór de aijja RCPR or, yáto oinno bibinno dol ókkolor dók loiyóre bidec giyé hoór de císan añáttu bilkúl buzór mon no lor. Ar zedún añárar 40 lak Rohingya asé, zedún añárar musolman bái beradar asé, beggúnottu cíz buzá foribó de, aijja ekkán boator mazé 200, 250, 300, 400 manúic uçér. Iín beggún to hono aijja dók faiyóre zadde en no. Ar zodi dók faiyé de hámaka, hámaka to císan to complain gora foitto. Aijja yián ekkán ki cíz lagile aijja añárar koumor bútore ekkán tobahi fúli zargói. Ar añárar somaj hóraf ói zargói dinottú dine. Císanor zoriya añára buzí de ehón ekkán añárar háir óibo de no. Te añára to císan dekí de na. Ehón añárar koum ókkole, añárar zati ókkole hodún mani beca beci dhoilla bodhoilla onor ammuarar zone ki hoitó soódde hoiyóre hodún ítara uggúa saái táikke fura duniyair maincé. Yián one añárar zati ókkolore ki buzáito soón? Ekká gorí baiththár mazé yián ekká gorí hoói. Ar to yiánor sombonde hoó foille, hás gorí Mastor Mahamudullah bái. Mastor Mahamudullah báiyor zedún egana goicá asé, bái beradar ba ma baf asé, ar e sual juab message inor zoriya zodi hono hotá battara buzí no fare de óile dua, añí already alhamdulillah madrasa hédmot ot así, zetunot mone hoó etunot aiyóre añár loi amne samne, yián sombonde zeddúr itminan hásil gora fore, hásil gori faribó, añár loi hotá battara hoi faribó, yián maá toiyar asé incállah. Ze hono ki, ar añí nizor mozlum, Rohingya mozlumor hañsé ekkán message yián dibálla saidde, ehón social media r mazé añárar hálot eddúr ói giyé de, yahá tak ke goiyá ke añára ek koum, awam ek koum, mastor ek koum, honó ekkán mosola, piri piri to cíz uille mottor, yahá tak ke zat to bec koum héndilla zagói, añára hodún Borgua, hodún Hindu, hodún Muslim, hodún endilla Christian, endilla endilla zat bec koum falla héndilla goiyóre social media r mazé gorom ói zagói. Ekkán cíz faida óile, cíz yián sóiyi hoddúr, golti hoddúr, yiánor tahkik goríyore, hámaka hámaka nizor koumor zodi bálai nozor gán dile táke de óile, cíz yiánor tora lamiyore, cíz yiánore share gorana beci munasib buzir. Aijja duwá uggwá báiye zedún gorí añár óite, añár ma bafor óite, ar tamam alem ulama óite, yahá tak ke madrasa ókkolor óite, yahá tak ke hoódde madrasar mazé zedún moulovi ókkol asé, iín bana fuain thana de baade zafan thana de hono has no gorer. En hoiyóre zedún gali gulij gorer. Aijja cíz iín ói húnta aiccé. Endilla ki Islamor mazé endilla gali gulij goron, endilla ki asé naki nai? To yián to añára beggúne uggwá zulum háiye de manúic, beggúne ekkán zagar mazé añára ar zonor modot loiyóre solir de manúic. Añára to beggúne ettefakot táki, mane giya, ek suluk táki, nizor decor mazé kibábe zai faijjum, añára juwan ókkolottu, añára elomdar ókkolottu, hár forot uggwáttu ekkán sinta dilor mazé táka foitto de, añára kibábe nizor decor mazé joldi ttu joldi zai faijjum, yiánor dilor mazé añárattu táka foitto de. Ar añára fottí wazor mazé, mosjidor mazé, fottí zaga ba zaga, endilla manúic ókkolore hoódde hondilla, tuáñra bazi ókkol duniyar mazé nizor decóttu aró doulot ar kessú nai, nizor dec baade kimoti hono kessú nai, nizor decólla sinta goró, nizor decólla bafo, nizor decót zikká zaibálla kucíc goró, bidecor mazé uikká uikká, hende doriyat toriyat ikká hono mikká zaibálla kucíc no goró, añárar zobinot añára zaibálla dua magalláttu kucíc goró, ze torikale zai fari, e torikale añára beggúne bafi sinta goille behétor óibo, en hoibálla añára maincóre message di. Te aiyó, añára tamam Rohingya báiyaindor hotá yián hoisé de báiyain, duniyar mazé Allah taala ye Mastor Mahamudullah báiyor hár musibotoré dur gorouk, Allah taala tañár gunáre maf gorouk. E hotá yián hoibálla saidde, añárar torfóttu, alem somajor torfóttu, mastor somajor torfóttu, awam somajor torfóttu, uggwá báiye uggwá báiye hosto don na, añára yián no sai, alem hoóde cíz ibá bilkúl no sai, añára hon torika babe ettefak táki, ek suluk táki, kessú kessú hotá battarar mazé bec koum óile inore maf gorí di, añára keéngorí nizor zobinor mazé añára zai faijjum, añárar decót añára keéngorí zai faijjum, e decór ain kanun mani, Bangladecor mazé ar, Bangladec zehón añára ekkán muhúzem dec, e decór mazé zehón añára zaga diyé, e decór kanunor maniyóre, e decór ainor bútore tákiyóre, añára kibábe nizor decór mazé zai faijjum, yiánor nozorgán, bafagán fottí zonottú rakón beci zoruri. Añí hé hoi message an dibálla sair beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.